Por favor, que abra su Biblia en el libro de Efesios, capítulo 5 y el versículo 17. Teléfono, Biblia, lo que usted traiga. I invite you to open up your Bibles to Ephesians. Es un versículo sencillo, hermano, This is a simple verse, pero muy poderoso. but it's very powerful. Todo ese capítulo, léalo en su casa, hermano. Capítulo 5, léalo todo en su Read casa. the whole chapter at home. We're in chapter 5. O en la hora del break, en Or su on your break trabajo, time at work. abra el teléfono. You can look it up on your phone. El versículo 17 dice así, hermano. Verse 17 reads like this. Por tanto, Therefore, no seáis insensatos, sino not be foolish, entendidos but understand de cuál sea la voluntad del Señor. what the Lord's will is. Vuelvo a leerlo despacito. Por tanto, no seáis insensatos, sino entendidos de cuál sea la voluntad del Señor. Therefore, do not be foolish, but understand what the Lord's will is. En este versículo, hermano, In this verse, la palabra entendido, hermano, this word understand es una persona juiciosa, hermano. This is a person, Y yo creo que tengo que explicarle que es juiciosa, ¿verdad? Nuestro español, hermano, que es la Biblia, normalmente es el antiguo. Muchas palabras, sobre todo nuestros jóvenes batallarán para entenderla. sometimes the language in our Bibles is a little harder to understand. Dice, entendido es actuar But this- devotamente, hermano. But this means to act accordingly. Es sabio y prudente. This is to be wise and to be prudent. Y me pregunto yo, cuando estaba estudiando, hermano, So I asked myself when I was studying this, ¿qué tan importante es que uno entienda how important is it for us to understand lo que otra persona le dice? what someone else tells you? Y sobre todo cuando la otra persona And above all, when that person puede ser nuestro jefe o nuestra jefa. could be our boss. Usted va, por ejemplo, a limpiar una casa For example, if you go to clean a house y lleva me imagino que lleva un depósito con varios sprays, ¿no? and I imagine you bring your bucket with the cleaning products Y los marca. and you mark it. Cada uno tiene un uso. Every single one of them has a different use. El pintor The painter le pregunta a la persona, would ask someone else, ¿cómo quieres que te pinte la casa? how would you like me to paint your ¿Qué house? color la quieres? What color would you like? ¿Verdad? Y le tiene que aclarar And they need to clarify que entiende lo que el dueño dice. so they understand what this other person is asking them to El, do. el carpintero lee el plano, The carpenter will read the plans porque es como le va a decir. because that will tell them how to do it. Y el apóstol Pablo aquí nos dice So the Apostle Paul tells us here que si nosotros hemos declarado al Señor, that if we are a to Cristo, understand Christ, como dueño y Señor de nuestra vida, the one who orders our life, tenemos que entender lo que Él quiere. then we need to understand what it is that he wants. Porque imagínese el creyente que no entiende Imagine the believer who doesn't lo understand que es el Evangelio. what the gospel truly is. Y cuando tú no entiendes lo que la persona te dice o quiere, So if you don't understand what they are telling you or asking you to do, pues tú vas a pintar como quieres, well, then you would paint the house however you want, como se te antojó o como tú however you crees. feel like. Imagínate, Mike, vas a ponerle la piedra que tú quieras. Imagine you can put Ahorita the que está granite barata la tile that you piedra want. y se equivocó porque el dueño no quería ese color. Well, now you've made a mistake because the owner didn't want that Ya color. ya lleva parada media casa y Maybe you're y se halfway through equivocó en the el house diseño. and you messed up the design.
tiempo, esfuerzo, dinero time, effort, money. desperdiciado. It's all wasted now. Imagínate el creyente que tiene tiempo en la iglesia So imagine now the believer who's been in church for years y no sabe cuál es la voluntad de Dios. and they still don't know what God's will is. ¿Ya me entendió, hermano? Do you understand this now? No sabe qué quiere Dios. They don't know what God wants. Yo le pregunto So I ask y, you, y usted responde hacia sí mismo. and you can answer this to yourself. Todas las cosas en este mundo tienen un fin o un propósito. All things on this ¿Está de earth acuerdo? have a purpose and an end. Do Los you zapatos agree? no son para ponerse en las manos. We don't put shoes on our feet. Correcto. I mean, on our hands. Ahora, Dios es perfecto. But God is ¿Estamos de perfect. acuerdo, hermano? Do we ¿Cuántos agree? dicen amén? Amén. Amen. Y si no, mirémonos al espejo, And ¿verdad? if not, then let's look at the mirror. Se aventó el Señor, ¿verdad? The Lord really did a good work there. Ahora, imagínese el creyente So now imagine the believer que tiene años en la iglesia, who has been in church for many años years, conociendo a Dios, many years años knowing God, escuchando la many palabra years hearing the word, y todavía no sabe and they still don't know cuál es la voluntad de Dios what God's will is para él. for their lives. Porque le voy a decir I'll algo. tell you something. La voluntad de Dios God's will para mí es diferente que la voluntad de Dios para usted, for me is different from what God's will is for you. particularmente hablando. It's particular. Porque yo no puedo hacer algunas cosas. Well, I can't do some things. Mis hijas cantan My daughters can sing, y no sé cómo le hacen and I don't know how they do it porque yo no canto, descanto. because I can sing. Dice la Biblia que Dios les dio dones a los The hombres. Bible says that God gave Todos different tenemos gifts un to don. people. We all have one. Y tenemos que descubrir ese don. So we need to discover what that is for us. Porque el que no descubre el don, hermano, Because whoever does not discover what their gift is, vive un cristianismo a su manera, they live a Christianity their way. como él cree, como él quiere. However they think is right, however they Y esa want. no es la voluntad de Dios. But that is not what the will of God is. Este es un texto This passage, que es imperativo. it's imperative. Se lo explico de otra manera. I can explain it this way. Es una exhortación. This is an exhortation. Se lo trato de explicar de otra manera. So I can use another word here. Es algo que Dios quiere que hagamos. This is something that God wants us to do. Eso es una exhortación y That's an una exhortation. orden imperativa. That's an imperative order. Por tanto, dice la palabra, So then the Bible says, lo que este versículo nos invita, hermano, what this verse invites us to do es abandonar, hermano, is to o abandon renunciar or to también renounce a una vida estéril, hermano. a life that is, Dice ahí, necia e insensata, y buscar that is unsatisfying, and seek, activamente, hermano, actively seek comprendiendo to comprehend cómo cumplir how to fulfill con el propósito de Dios, the purpose of God mire, para la nueva vida en Cristo. for the new life in Christ. Las cosas viejas The old things have passed, pasaron. they have He passed. aquí, todas son hechas But here now, nuevas all para things esa have been vida. made new for this life. Nuestra vida sin Dios Our lives without God, era estéril, hermano, para Dios, they were para el inactive reino. for God, for His kingdom. Y cuando venimos a Cristo, So when we come to Christ, tenemos que producir, we need to produce. tenemos que dar fruto, dice la palabra del Señor. We need to produce fruit. This is what God is saying. Por eso dice en el contexto, un versículo antes dice, aprovechando bien el tiempo. In the verse before, it says, making the most of every opportunity. El creyente, hermanos, en la nueva vida en Jesucristo, The believer in the new life with Christ
No debemos de vivir la vida cristiana sin pensarla, hermanos. We should not live this life without thinking. Tenemos que pensar lo que es la vida cristiana, hermano. We need to truly think, what is the Christian Pero life? si la persona no conoce la voluntad de Dios, vive sin pensar. But if someone doesn't know what the will of God is, then they're living without thinking. Una vida sin propósito, hermano, A life without a purpose es una vida que simplemente trabaja, is a come, life where you just work and trabaja, eat, come. and you work and eat. Una vida de un creyente sin The life of a propósito, believer without a purpose, viene a la iglesia, se va, comes to church, they leave, se vuelve a ir y they sigue. come Y back and then they leave. no tiene un propósito. There is no purpose there. Y hermano, Dios no nos hizo But God did not por create accidente, us by accident. o nos hizo nada más para que viviéramos como quisiéramos And He nosotros. didn't create us so we can live ¿Por qué? however we want. Porque si Dios hubiese querido eso, hermano, Because if God had truly no wanted hubiera this, mandado a Jesucristo a then He would morir a la not cruz del have Calvario. sent His Son Jesus Nos to deja. die on the cross. He would have left us Nos dio alone. libre albedrío, decisión. He's given us free will to make any decision. Dios quiere que vivamos a su manera, But God wants us to live according dentro to de His su way, propósito. ¿Por qué, within hermano? His purpose. But why is Porque this? dentro de la voluntad, que es el propósito de Dios, Within hermanos, God's mire, purpose, within His escuche, will, hermano, allí está la bendición para nosotros. there are the blessings for us. Allí está las promesas de Dios There are the que se van a promises cumplir en nuestra vida. that God has that will be fulfilled in our lives. Por tanto, hermano, debemos de tratar, So hermano, we should try. esforzarnos, We should make an effort. enfocarnos We should focus en buscar la voluntad de in Dios para seeking nuestra vida. the will of God for our lives. Hermanos, el creyente ubicado, hermano, The believer who has oriented themselves refleja en su vida reflect in their lives un cambio. that a change has happened. Refleja en su vida They reflect Hermano, in their lives el poder del Evangelio. the power of the ¿Me entendió? gospel. Do you understand? Nuestra vida refleja Our lives el reflect poder. the ¿Cómo lo power. refleja? But how does this Con happen? los cambios. Well, with the changes. Mire, un creyente emocional An emotional believer oye, escucha la palabra, will hear the word, pero siempre tiene un círculo vicioso. but they're stuck in this vicious cycle. Se emociona They are emotional, y luego al rato vuelve a bajar. they get excited, and then they come back down. Sabe They know que el carácter que él o ella tiene that the character that they have echa a perder will waste todo lo que el Evangelio de Cristo quiere hacer. everything that the gospel of Jesus Mas el Christ fruto wants del to do. Espíritu es But the fruit of the Spirit gozo. is joy. Y dígame, a una persona So emocional, tell me, someone who's just purely emotional, paz. peace. Y dígame, una persona que So siempre, hermano, Someone who is always estamos demasiado preocupados por las cosas que no podemos dominar o worried about the controlar. things that we can't control. Una persona que no controla su carácter. Someone who can't control their character. Se controla un mes, una semana They control themselves a week, maybe a y al month. rato But then pasa cualquier cosa something happens, y le sale el indígena que traemos adentro. and then that temper really Porque eso es. comes out. That's what that is. Nos sale el indio de adentro, mano. It comes out. Y echamos a perder todo. So then we have wasted away. ¿Se da cuenta lo que es el Evangelio? Do we see what the gospel truly is? Me están mirando muy serio, no lo digo por alguien en You're looking especial, at me es very general. seriously. This is not for Nadie- anyone in particular. This Le is a aclaro, general nadie me ha contado sermon. nada de No one has usted, said anything to me, pero es la palabra que Dios tiene para usted en but esta this tarde. is the word that God has for you Es para today. alguien This o is for algunos en someone, especial. for someone in particular. Por eso es muy importante, hermano, That's why it's important conocer to know la voluntad de Dios, the will of God, que sería sinónimo which is synonymous with de propósito. purpose.
Conocer el propósito de Dios knowing the para purpose nuestras of vidas. God for our lives. Mire, San Juan dice, capítulo 8, y conoceréis la verdad, John says that you will know the truth, y la verdad os hará libres. and the truth will set you free. Pensando en esto y estudiando, yo el Señor me Thinking decía, about this and studying this, the Lord said to me, hay muchos creyentes there are a lot of believers esclavos. that are enslaved. Yo decía, ¿esclavos, Señor? I Sí. said enslaved. And he said yes. ¿Por qué están esclavos? But why are they enslaved? Porque la ignorancia Because their ignorance nos esclaviza, hermano. has enslaved Sí. us. Nos limita, It limits us. nos roba. It ¿No es steals cierto? from us. Mire, el que no sabe manejar o el que no maneja, Those who don't know how to drive, si tiene una emergencia, if there is an si emergency, está casado or o if casada y tiene you hijos are married and you have children, y se le enferma un hijo, and one of your children gets sick, aquí hay el 911, here there's pero si vive en un 911. rancho retirado, But what if you live in a secluded place? tiene que manejar You need to con su hijo al drive hospital. down to the city for your child. Cuando yo y mi Jani nos casamos, When me and my honey got la married, primera vez que les di una historia, mi esposa se va a acordar muy my bien. wife will remember this. Yo vivía en Mexicali como 400 millas, I lived in 500 Mexicali, de aquí, y yo trabajaba en Salinas. 500 miles away from here, but I worked in Salinas. Y yo me venía por una semana o 15 días. So I would come here to work for a week or 15 days. Entonces dejaba a mi esposa, se iba a quedar sola. So I would leave my wife by herself. Y me dijo, ¿y cómo voy a ir a lavar? And she told me, well, how am I cómo going to voy a wash ir the al mandado? clothes? And how am I going to get the groceries? Sí, mija, no tiene nada malo, mija. And Y mire, dije, so I said, sí, look, cierto, that's true. cierto, dije yo esto. It's very true. Pues fui rápido y Well, I quickly went out conseguí ahí una carcanchita, un bote pateado, hermanos. and I bought a little junky car, Y para colmo era estándar. and it was a stick shift. Mija, te compré una camioneta. So I told her, I got you a car. Yo sabía que mi esposa había aprendido hace años en estándar, I knew that she had learned how to pero tenía drive this años que no type manejaba. of car many years ago. En ese rato la saqué a dar la vuelta allí donde vivíamos, que era un lugar muy amplio, una But colonia, right there and then, No I muchos took her carros. out. There wasn't a lot of cars around. And, y we en drive. jalones y And there was a lot caminadas. of jerking around in the car. La dejé ese día y el siguiente día me fui a trabajar en la mañana. But then the next day I had to go to work. Tuvo que manejar. She had to learn how to drive that car. Tuvo que manejar porque She tenía had que to do seguir it adelante. because she had to keep moving forward. Si tú ignoras But if you ignore la palabra de Dios, the word of God, somos esclavos de la ignorancia. then we are being enslaved by this ignorance. Y el enemigo le encanta, le And the agrada enemy loves, he is mantener so a pleased mucho maintaining creyente en la ignorancia. believers in ¿Por qué, their hermano? ignorance. But why is Porque this? la ignorancia, Because ignorance, tú no produces nada. ignorance, you don't Para el produce reino de anything los for the cielos. kingdom of heaven. Y cuando un creyente no produce nada, es When a believer estéril, hermano. produces nothing, Y cuando es estéril, hermano, then they are inactive. And when they are inactive, Dios lo estaba mirando, hermano. the Lord is looking at you. ¿Se acuerda que Jesús llegó a la higuera? Do you remember that Había una higuera Jesus muy came to the bonita, fig tree? It was frondosa, beautiful. It verde. was green. Era tiempo de It was cosecha. time to produce. Había sido alimentada con agua, It had been watered. una buena tierra donde estaba, It was in good soil. el sol para producir. And the sun was hitting it just right. Y cuando Cristo llega So when y lo Christ examina, came and he examines this no le tree, encontró he nada. didn't find a single fruit.
Y no se quedó callado, And he ¿El didn't remain Señor? quiet, the Lord, porque la higuera because this fig tree tiene un propósito, has a purpose producir higos, hermano. to produce figs. Y el Señor le buscó, So he looked and y looked no le around, encontró nada. and he didn't find a single fruit. Y la maldijo. So he cursed it. Ay, hermano, estoy pisando muchos callos. Pero la verdad, This is harsh, but this is what happens. estás en la iglesia, You are in church. conoces la palabra, You know the Hey. word. escuchas la palabra, You hear the word. sabes que es la verdad, You know that this is the truth. estás verde. You're green. Pero si no tienes fruto, But if you don't Hermano. produce fruit, estás corriendo el riesgo then you are running the risk de que Dios te va a dejar cuando venga por su that the iglesia. Lord will leave you behind when he returns for his church. Escucha la palabra y You buena hear the tierra. word. Mira nomás, That's the good Mire. soil. Look, bonita iglesia aquí, this is a cómoda. beautiful church. It's comfortable. ¿Verdad, here. hermano? Al terminar, mira, hasta comida At tenemos the end aquí. of this, we're even having Nos food alimentamos bien. afterwards. We eat very well here. Pero Dios está buscando. But the Lord is Fruto. looking for fruit. Y cuando el creyente es esclavo, hermano, When the believer is enslaved, es pasivo. they're passive No produce nada. and they produce Va nothing. y es religioso. They've become religious. Es conformista. They are conformists. No tienen ni quieren ningún compromiso con Dios. They don't have and they don't want any commitment No to quiere. God. They don't want that. Y cree, But they entre believe. comillas, cree They que so cuando él quiera o ella quiera, that whenever they want, va a hacer algo para Dios. they will finally Déjame do decirte. something for God. But let me tell you, Dios no te necesita a ti ni a mí. God doesn't need us. Cuando nosotros desechamos When we la voluntad o el propósito de Dios para nuestra vida, waste away God's will or purpose for our ten lives, la seguridad de que be Dios certain then that God va a encontrar a otra persona will find someone else que va a cumplir su voluntad. who will Y esa fulfill persona that purpose. And that other person Puede ocupar tu lugar, can then take up your place. porque Dios también desecha, hermano. Because God will also deal away with, Saúl era el rey, Saul was the king. primer rey, He was the first king. grandote, fornido, He was strong and big, pero Dios lo desechó. but God dealt him away. ¿Por qué? Why? Sabiendo la voluntad de él, Well, knowing Ah. his will, hizo lo que quiso, Saul did a what he su wanted, manera. his way. ¿Me entendió? Do you understand? Y Dios no se lo perdonó. God did not forgive Y no, us. no se lo va a perdonar a nadie, And hermanos. he's not going to forgive us if we do Porque so. Él no hace las cosas por hacerlas. Because he doesn't just No do por things to do accidente. them. These are not Todo accidents. tiene un propósito Everything has a hermano, purpose. en la vida. Y la esclavitud de la ignorancia, hermano, So being enslaved by no ignorance solamente nos roba bendiciones a not only robs nosotros, us of our blessings, les roba bendiciones a nuestra familia. it Escúchame. robs the blessings for our families too. Y le roba bendiciones a muchos que no conocen la palabra. And it robs the blessings qué? of many of those who don't know the word. Cuando tú vives activamente el When evangelio, you actively live in the gospel, todo tu círculo all of your circle es bendecido. is then blessed. Goza They rejoice de la bendición de Dios. of the blessings of God. Y tenemos que tener cuidado, So hermano, we need to be careful cuando nuestra vida se vuelve when religiosa. our life becomes Cómoda. religious and comfortable. La mentira más grande es, The estoy biggest bien. lie is, I'm Estoy okay. bien. I'm okay. No pasa, yo no hago nada malo a Nothing nadie. bad is happening. Esa es la mentira más peligrosa. That is the most dangerous lie you can Tengo believe. contra ti que has dejado tu primer amor, I le have dice el against you Señor. that you have abandoned your first Arrepiéntete, love. dice el Señor. Repent. This is what the Lord is saying. Mira, te repito otra vez lo que dice. So I'll repeat again what Por it says. tanto, no seáis que insensatos.
So it says, do Ay, not be hermano. foolish. ¿Sabe lo que es insensato en el original de la palabra? Do you know what this word foolishness means? Alguien que vive sin sentido, This is someone who lives without meaning. que lo mueve el aire, They go where the wind que lo takes mueven them. las emociones, Their emotions que no es firme, lead them. They're not que no tiene firm. convicciones. They have no convictions. También insensato significa ignorante. Foolishness is also ignorance. Y hay una palabra que no se la digo And porque there's sí es another word más that I am fuerte. not going to say Pero because sí it's a lot significa. harsher, but it does mean La palabra más fuerte que usted puede pensar en ese sinónimo, esa es. whatever the strongest word you can think of that is synonymous Dios with this, no desea que that's what- nosotros seamos ignorantes, hermano. I'm saying, but the Lord does not want us Un to be ignorante, ignorant. hermano, comete muchos errores. An ignorant person commits Un a lot of ignorante errors. pierde muchas And they oportunidades. miss out on a lot of opportunities. Le ofrecen una oportunidad de trabajo, They offer them a new opportunity at pero work, luego dice, but then they say, Ah, no. well, no, es muy poco lo que me van a pagar. they're going to pay me way too little for that. Y tiene el refrigerador vacío con un galón de agua nomás. But at home, their fridge is empty and it just has a gallon ¿No of es cierto? water, right? ¿Qué es esa ignorancia? That is ignorant. Yo le digo, bueno, lo tomo. Well, I say, well, I'm taking it. No le voy a decir al patrón, pero le digo, lo tomo. I'm not saying Pero that to the busco. boss, but I'll say I'll take Sigo it. buscando algo mejor, ¿no es cierto? But I can keep looking for something Pero el better. ignorante dice, no, But the ¿cómo me va a ignorant will pagar say, eso? No, well, why are they paying me Si that yo much? merezco tanto. I deserve so much more. Es ignorancia, hermano. That's Y ignorance. la ignorancia le roba la bendición. Ignorance will steal you of your ¿Sabes? blessings. Para Dios es importante que le demos gracias de lo que tenemos. Do you know that it pleases God for us to give Y no thanks nos from what we quejemos have and to not complain De lo que no tenemos. about what we don't have? Porque cuando damos gracias de lo que Because when tenemos, we give thanks Dios from what we have, then nos va a God bendecir con will algo bless mejor. us with something Porque better. sabe Because He knows que somos that agradecidos. we are truly grateful. Por eso es tan importante, hermano, That's why it's so important entender cuál es to la voluntad de understand Dios what is God's para will tu vida. for our lives. La ignorancia, hermanos, Ignorance o desconocimiento de la palabra or not knowing the word mantiene al creyente alejado de la voluntad de Dios will maintain the para su believer vida. away from God, from their purpose. Y este cae en la esclavitud de la ignorancia. And then they will fall into enslavement of ignorance. Los síntomas, hermanos, The symptoms de esta esclavitud es tibieza espiritual. of this Tibieza. enslavement is being lukewarm. Sí lo hago, Yeah, I'll do it, luego lo hago, but I'll do it later. después. Just later Ahorita on. no, Not right now. ahorita no tengo ganas. I don't feel like Ah. it right now. Que lo haga otro. Someone else can do it, Yeah. right? Eso es tibieza, hermano. That's being lukewarm. Otra cosa es una vida religiosa. Something else, living a religious Yo soy life. cristiano. I'm a Christian, Pues sí, yeah. él dice que es cristiano, He says he's a Christian, pero no vive como cristiano. but they don't live Porque like un a cristiano- Christian. Because a Christian Vive diferente. will live differently. Un cristiano A Christian es una persona, hermano, is someone que influencia who su medio ambiente, influences those who are que around tiene them, influencia who has aún en influence su trabajo. even at work. Aún en tu trabajo, Even at tú work, tienes you will have la bendición de Dios the blessing of God para influenciar a otros. to influence others. ¿Por qué? Why is this? Porque la gente ve más lo que hacemos que lo Because que people will decimos. see more what we do than what we say. Si en tu trabajo o en la escuela no If saben que eres at cristiano, work or at school and they don't know that you're a Christian, no somos luz, we Como- are the light. como explicaba Lionel el viernes, ¿verdad? La importancia de la luz. This Dice- is important, being the light. Otro síntoma es que no tiene ningún compromiso. Another symptom is not being committed. Otro síntoma, hermano, Another symptom,
falta en su vida el deseo de orar the lack of desire to pray y de estudiar la palabra. and studying the Word. ¿Sabe lo que le dijo el Señor Jesús a sus discípulos? Do you know what the Lord Jesus said to his disciples? Escudriñar He said, study las escrituras, the scriptures, porque a vosotros os parece que en ellas because there you will find encontraréis la vida eterna. eternal life. Y ellas son And they are las que dan testimonio de mí. what gives witness of me. ¿Sabe lo que es escudriñar? Do you know what this means to study, profound study? Un sinónimo de escudriñar es Uh, profundizar. this is to go deeper, Estudiar la palabra. to truly study deeply. En otras palabras, profesionalizarse So this is being a professional de la palabra. of the Word. En lo que usted trabaja. What you work in, ¿Verdad que no se quedó como al principio? right? You didn't just stay as a ¿Verdad que no? beginner. ¿Verdad que se fue metiendo, You got in metiendo? more and more. You got further and further. Hasta dominar su profesión, sea la que So you sea. finally got a Hermano, good handle on it, whatever your job or your Hay gente career is. que no sabe que limpiar una casa, There are people that don't know that Yo, to clean hermano, a yo- house. yo lo valoro muchísimo. I value that Porque hay type of gente work que very cree much. que no es nada. Because there are Ajá. people who think that that's nothing. Llega a tu casa y que parezca un pleito de perros y gatos. Well, have you seen your house? Platos por allá, There's vasos plates por acá, everywhere, there's cups ropa everywhere, por allá. there's clothes ¿verdad? all over the place. Me desaparezco yo de la casa, I'm running away from that type of house. ¿verdad? Empezó a lavar los You trastes. begin to wash the dishes. Ey, y como hay una botella, pues la agarró, era cloro y empezó a Ok. lavar los trastes con cloro. Well, you can wash the dishes with something else that's not dish soap. Por la ignorancia. That's ignorant. Nosotros debemos de ser cristianos profesionales, We hermano. should be professional Con el Christians. tiempo With time, que tienes tú en la iglesia, with the debes de time that you have saber in church, then you de should know. conocer You should truly know la palabra del Señor. the Word of God. Y si me dices que conoces, And if you tell me that you yo do te voy a know, decir, then I will ask you demuéstrame or con tell you, hechos. show me with que your conoces. actions what you actually know. El conocimiento no nos hace cristianos, hermano. Knowledge does not make us Christians. Tiene que ser con práctica. It comes with Por the tanto, practice. sed hacedores de la palabra So be doers of y the no word tan solo oidores. and not just hearers of the word. Eso dice la palabra. This is what the word says. Y yo sé que este texto no es cómodo, hermano, And I know that this isn't a comfortable passage, pero es una verdad. but this is still the truth. Nosotros debemos de hacer la diferencia We should en este make mundo, the hermano. difference in this world. Nosotros debemos de hacer la We diferencia en should este make mundo. the difference in Tú this y yo, world. hermano. You and I. Si no, entonces, ¿qué caso tiene? Not then what are we doing? Si somos luz, si no alumbramos. If we are the light but we don't shine, Si somos sal y no tenemos sabor. if we are the salt and have no taste, ¿Qué clase de cristianismo es so este? what kind of Christianity Hermano, el is cristianismo this? es un evangelio de Christianity is poder, the hermano. gospel of power, De poder, de of autoridad, power and hermano. authority. Es un evangelio que This produce is the gospel cambios, that produces que change, mejora nuestra vida, betters our life. que se nota la diferencia de You can antes y notice the difference después. from before and after. No pienso igual, I don't think the no same. vivo I igual don't live the y same. no me proyecto igual. And I don't project myself the Ahora same. tengo una And esperanza. I have a hope. Vivo para Dios. I live Porque for mi God esperanza because my hope Es llegar un día is to one day a donde Él tiene una casa preparada para ti y para that mí. place where He has a special place for you and me. Prosigo, dijo Pablo, I progress. continúo I continue. a la meta de mi soberano Towards llamamiento. The goal El creyente debe de crecer The believer día tras día, hermano, should grow day by en day conocimiento de la palabra. in
knowledge of the el word, conocimiento de la voluntad de Dios, knowledge of the will of God, haciendo algo, hermano, doing something por agradecimiento al Señor, out of gratitude for the Lord, haciendo algo doing que something produzca fruto para el reino de los for the cielos, kingdom of heaven. porque la sangre de Cristo, Because the hermano, blood of Jesus fue para nosotros was for y us. debe de producir And it cambio should en produce nosotros. changes in Esa us. sangre es poderosa, That blood is so salva, powerful. It transforma, saves, and it transforms, sana, and it heals, ofrece paz. and it offers peace. Todo lo hay en el Evangelio. There is everything Para in ti, this para gospel mí. for you and for me. Por eso nosotros That's why urge, hermano, urge it is urgent que en for esta us época, that in this cuando time, Cristo está cerca de when venir, Christ is so close tú to y return, yo you and I dejemos de vivir en la leave ignorancia behind that de la ignorance palabra, of the word en donde está la voluntad de and Dios, come into the will of donde God, podemos where encontrar. we can find. No estudias la palabra. You don't study the word, Y si hay un estudio, no and quieres. if there is a study, you don't do ¿Por qué? it Por la comodidad, because you are too comfortable. That's por la why you don't do mediocridad it. del cristianismo que en Because ocasiones you se vive. sometimes live this Y esa mediocre mediocridad, hermano, Christianity. causa que mucha gente no venga al So this Señor. causes a lot of people not Cuando la to come gente- to Christ. When people, Le pongo un ejemplo. for example, Cuando alguno de los dos cónyuges conoce al Señor, when one of two people in a couple know the Lord, el que no ha sido creyente o the one who conoce, is not a believer tiene que ver cambios en esa needs to persona. see changes ¿No es in cierto? the believer. No es lo que ella o él diga, es lo It que is hace. not what they say, but Lo what que they hace do. What le va a they do comprobar will prove to them Que vive una nueva they vida. truly live a new life. Primero, First, lo que el Señor nos enseña, what the Lord shows us. amaos los unos a los otros. Love each other, ¿No es cierto? right? Amaos los unos a los otros. Love one Y another. cuando una persona no sabe perdonar, So when someone doesn't know how to forgive, me hicieron hace 20 años 20 years ago they did this to me, y todavía se sigue acordando and you're still y remembering, todavía no quiere perdonar. and you still don't Y want to peor si forgive. es el esposo o la esposa. And if it's the Es que wife no or the se me husband. olvida lo que me hiciste. Look what you did to me. Entiérralo. Well, bury it. Proyéctate al futuro. Vive una vida Live towards mejor. the future. Live a better Entrégale life. al diablo Give it to esos the pensamientos. Lord. Those thoughts. Deja que Dios obre en tu vida. Allow the Lord to work Porque el in your Señor nos life, ofrece because the Lord is cosas offering buenas. new things. El Señor nos ofrece futuro y He's vida en offering abundancia. a life and a future. Pero la vida en abundancia, hermano, no But está abundant sujeta. life is not pasado. subject to the past. Es nueva la vida. It is new. Es mejor la It vida is que el Señor better. ofrece. Y cuando venimos al Señor, So when we come to the Lord, nuestros hechos, hermano, our acts deben ser superiores need to be a lo que el superior mundo vive. to what the world El mundo does. no sabe perdonar. The world does not know El mundo how to forgive. juzga todas las cosas. They judge all things. El mundo no The entiende. world does El not evangelio, ¿por qué? understand the gospel. Pues porque no es lógico, Well, hermano. because it's illogical. ¿Cómo le voy a perdonar? How am I going to Me forgive? la va a pagar. They dice. are going to Va- pay what they did to Vas me. a ver quién soy You'll yo. see. Le voy a decir sus I will verdades. tell them everything. No I me want voy to a tell quedar them, callado, and I ¿verdad will que sí? not stay silent, Esa es la vida right? vieja. That is the old life. Dice el Señor, mía es la venganza. Vengeance is mine. Dejemos que el Señor se encargue de So nuestros let us enemigos. allow God to take care Caerán of a tu it. lado 1000 y 10,000, pero a ti no van a llegar, dice el You Señor. see thousands Habla will de fall to your nuestros left and to enemigos. your right, but they will not reach you. Hermano, el conocer la verdad nos hace responsables So ante knowing Dios. the word makes us responsible before God. Responsables de vivir y de actuar. Responsible of living De acuerdo and al acting evangelio, according hermano. to the gospel. No a mis deseos, no a mis Not to my emociones. desires, not to my No emotions, a lo que quiero, no a not lo que to what I entiendo. want, No, hermano. Alinear nuestro pensamiento but to align our thoughts al evangelio, hermano. to the gospel. Y es tiempo de que la iglesia, And it is time for the alinee su church to pensamiento. align their thoughts. dice Pablo, el que robaba no robe más. ¿Ha leído? El que me mentía no mienta más. The one who used to lie does not do so O sea, ¿qué anymore. quiere decir? So what does this mean?
que tiene que haber cambios, that there needs que to tenemos be que alinear changes, nuestro that we pensamiento need to align our al thoughts Evangelio. to the ¿Por qué nuestro gospel. pensamiento? But why our Porque thoughts? nosotros somos lo que pensamos. Because we are what we think. Y si nuestra mente And if in no our está alineada, mind is not aligned to the no estamos Lord, viviendo then we are un not living cristianismo, estamos viviendo Christianity. una We are religión. living Y la religión religiously. no ayuda, no But cambia. this religion does not Lo help. que It does cambia not es el change. poder del What Evangelio. changes is the power Lo que of the cambia, gospel. lo que cambia es que el Espíritu Santo What viva changes en mi is that vida, the Holy Spirit will dwell within dentro us. de mí. Within us. Viene la pareja y pide consejería. You take a couple and they seek Necesito hablar con counsel. ustedes, And they okay. say, I need to talk to you. Y yo lo primero que le pregunto es, Okay, so I say the first Bueno. question. vamos a escucharle. Okay, let's hear it. Y cuando le vamos a decir, le decimos, And when they ¿para start qué to quiere el talk, consejo? I ask, well, why do you want counsel? Para oírlo y seguir igual que como estaba. So I can hear you and then you continue living the same? No tiene caso que yo pierda mi tiempo ni usted. Then it makes no, ¿No es cierto? then there's no use in me wasting my time. Si le doy un consejo, So if I give you a counsel or a piece of advice, usted tiene que saber, then you need to know, primero, que va a tener que hacer cambios. first of all, that you need to make changes. Pero si no quiere hacer cambios, ¿para But qué if you pide don't want consejo? to make changes, then why are you asking me? Dele al carro para adelante. You can just keep going. Pero esa es una gran verdad. But this is something that happens. It's a truth. Queremos un consejo de Dios. We want counsel from Necesitamos God. un consejo We de la need a palabra. counsel from Necesitamos the word. oír. We need to hear Porque Dios quiere aconsejarnos because God wants to counsel us. y nos exhorta. And He exhorts us. Por tanto, es una orden. Verse No 1. seas This is an insensato. order. Don't be foolish. No seas ignorante. Don't be No ignorant. vivas Don't como el que live no conoce la like palabra. someone who doesn't know the word. Activa el poder del Evangelio en tu vida. Activate the power of the gospel. Porque la in palabra your de life, Dios es viva y es because the word eficaz. of God is living and it is Porque la palabra de Dios efficient. es poderosa, Because hermano. the word Cuando is powerful la vivimos, when we live it. cuando activamos When we la palabra del activate Señor. the word, Pero para activarla but to necesitamos do this, querer, we need to want it. rendir, We need to concede. We renunciar, need to renounce. alejarnos We need to get away from the old things del hombre viejo, de la vida vieja, of our old lives, de la pasada manera de vivir. of the way that we used to live. El Evangelio es como, ¿qué le parece tener un Mercedes a la puerta ahí? How would you like to Si have le a gusta su Mercedes, Mercedes. if you would like one, right there at the Digo door? un Mercedes, no una Mercedes, se lo claro. I'm talking about the car, not anything else. ¿Qué le parece tener un buen carro? So what do you think? Oh, Having a un good carro que car. usted desee, bueno. Llave, gasolina, tanque lleno, placas, Full tank. aseguranza. Insurance, everything's covered. Y te digan, And toma, they say, aquí está. here you go. Toma, mija, aquí está, toma, mijo. Here you go. Here's the key. No sé manejar. Well, I don't know how to drive. ¿Qué le parece? What do you think about that? Ay, no sé manejar. Well, I don't know how to drive. Me voy a estrellar en la esquina. I'm going to crash right there on the corner. Ese es el Evangelio. That's the Es gospel. poder, es It is autoridad. power. It is Es authority. dominio propio, It is hermanos. self-control. Es crecimiento It is growth. en todas las áreas de nuestra In vida. every area of our lives. Queremos crecer. We want to grow. Hermano, el Evangelio es crecimiento hasta en lo que más The nos duele, que es el gospel is dinero. growth, even Sí, in the places en where las harder, finanzas. like money and our Si tú le eres finances. fiel a Dios, If you are faithful yo to God, abriré las ventanas de los cielos then y os I will bendeciré, open up dice the el windows Señor. of heaven and I will bless you. No he says visto the Lord. justo desamparado, I will ni su never leave simiente que the mendigue righteous pan. abandoned. Pero el Evangelio hay que But the vivirlo. gospel, we need to Hay live que it. sentirlo en We nuestras need to venas. feel it in our veins. Hay que tomarlo como tomamos We need esa to coca, take esa it just soda, like esa how we drink limonada. that Coke Tomar el or Evangelio, lemonade. hermanos. We need to Que take entre it. en nuestro It cuerpo. needs to enter our bodies Que podamos sentir, hermano, so that we could feel que it. estamos viviendo una vida That we are nueva. living a new life. Que hemos dejado de la ignorancia a un lado. That we have set Que ignorance estamos aside. batallando, That we are pero struggling, esforzándonos, but we are making poniendo lo mejor effort, de nuestra parte doing our part, y dejándole a Dios
lo imposible. and leaving the impossible to Y Dios God. hará. And God will do it Porque Él produce because He produces el querer como el hacer. the desire En la and the vida de actions that go nosotros. with it. Incline su rostro ahí donde está. If you could bow your heads right there where you are Y dígale al Señor, and tell the Lord, si usted conoce la voluntad. if you know the will, Y si no la conoce, dígale, and if you don't, then tell Him. Señor, no estoy haciendo nada. Dígale, si no está haciendo nada. If you're not doing anything, then De tell vez Him, en Lord, cuando I'm por not ahí. doing anything. De vez en cuando por ahí recojo un papel, Señor, de la basura. Maybe De every aquí, once de in la a iglesia. while I'll pick up that piece of paper, God, Para que vuestro fruto permanezca, dice la palabra del Señor. for a fruit to remain. Usted está en este lugar y yo, We are in this place porque Dios quiere bendecirnos. because God wants to bless us. Y esta palabra es And this word una oportunidad que Dios nos da is an opportunity that the Lord is giving us para que alineemos nuestra vida al Evangelio. so that we could align our lives to the gospel. Dejemos de vivir un Evangelio a nuestra manera. So let's stop living the gospel our way. Dejemos de vivir un cristianismo emocional, Let's hermanos. stop living an emotional Y Christianity. entremos a vivir un cristianismo espiritual, And let's live a spiritual Christianity donde hacemos lo que Él quiere, where we do what He wants como Él us, quiere how He wants us, y cuando Él quiere. and when He wants us to do it. Porque Él es Señor de nuestra vida. Because He is the Lord of our lives. Y merece And He deserves lo mejor de nosotros. the best of us. Padre, te doy gracias por cada oyente Father, give you thanks for every hearer. y te ruego que tu palabra cobre autoridad And I beg that en your sus vidas word would take authority y in our realice, lives. And, realice cambios and it would produce changes en la vida de ellos in their lives para la honra y gloria de tu nombre. for your honor and glory. Que una perspectiva nueva That a new perspective pueda nacer en su mente, could come guiada por el Espíritu Santo. into their minds guided by the Spirit. Ruego y pido por cada uno de ellos I beg and I ask for each y que tu misericordia, Señor, of them sea and con cada uno de nosotros. that your mercy would